Pasalo telemurani kapali tila diem para amcayo tuisa gana wo khapungjak bosta bisingni bahai kosok manam ongkormani pati mungo borok kethise engna hanai ofla kafla chalaika amchaini lukuro koktuma makhana amchai phaisok paika police paitoko bosta bisingni ongkorka musuk kothai Pasalo telemurani kapali tila diem para amcayo nugui makha tuisa gana wo khibijak khapungjak kaisa bosta bisingni kosok bahai ongkormani lama gana te himlai malia amchaini lukuro Paithago tuisa kinaro khibijak bosta no nugui kmangma wokalaika amchani joto lukuro bosta bisingo borok kthise engnai hanai kirima chalaika amchani lukuro logi logini telimra thanani police ni rohorjaka goktoma Paithago police hokpaimani yagulo patimung thayo thangai bosta bisingo tamoto borok kthide dajak abono phiogui nainani chaitoka police phiaba belai kosok manamni bagai kebugano thangai abono tangai phioknani sep korai Paithago wabaikhe ere bosta phiogei নাইবা bosta bisingni ongkhori phaika musuk kothai তোমার কেউ একজন কইছে যে আয়া দেখছে একটা বস্তা তারপরে এটা আমরা আয়া নাম না দেখলাম যে এটা একটা বস্তা না এটা একটা গরু আচ্ছা তারপরে একটু গাইটা দেখলাম যে নিশ্চিন্ত হইলাম যে এটা একটা গরু মানে পুলিশ আইছে নাকি চারটারা আইছে চারটার তো এনু ইনফরমেশন খাইলে তো আইবই না আচ্ছা আচ্ছা তারপর চারটারা কইছে নাইমা চেক করলাম তারপর দেখলাম যে না এটা একটা গরু কোন এলাকায় না এবং কোন জায়গা এটা তোমার ডিএম পাড়া কপালে টিলা Aboni yagulo se kemasiwa amchani lukurokni kemangmani phiaba amchani borok hakatei bosta bisingo borokni mangthei no honke amchani lukurokni sakawo klai khamo kotor majrate koksil chamong abai wasogui no hama kolok rohorkha amchani lukuro Khwaini smi biplop ni koktum chini khora